kita mau buat Play-Doh nih, seru, mantap-mantap jiwa. Mau buat Play-Doh ya Justin ya? Iya, yuk. Papa tanya dulu bahan-bahannya. Yang warna putih ini apa Justin? Tepung. Kalau yang ini apa nih? Berwarna. Pewarna ya. Kita nanti bikin 3 warna ya teman-teman. Ada warna merah, warna hijau, sama warna ungu. Kalau ini apa Justin? Air. Air ya. Terus kalau yang ini? Minyak. Minyak. Kalau yang ini? Mangkuk. Mangkuk buat apa? Untuk aduk-aduk. Untuk aduk-aduk ya? Oke. Sekarang kita mulai ya buat Play-Doh-nya teman-teman. Nah, teman-teman, pertama masukin apa Justin ke dalam mangkuknya? Tepung, habisin tidak? Habisin, masukin semuanya. Pelan-pelan Justin. Tepungnya sudah dicampurin garam sedikit ya teman-teman ya, supaya awet ya. Oke, habis itu Justin, kita masukin sedikit air ya Justin ya. Justin juga mau habisin ya? Apa? Habisin ya airnya juga. Enggak, tidak dihabisin. Dikit-dikit. Ya, dikit-dikit. Dikit aja. Sudah, tunggu. Habis itu kita masukin pewarna ya teman-teman. Kita mau buat warna yang hijau dulu ya. Justin masukin yang warna hijau ke dalam ini, yang mangkuk plastik. Ini ya? Iya, dalam mangkuk plastik itu. Tetesin aja, jangan banyak-banyak ya. Ya. Habisin ya? Jangan habisin, tetesin aja. 3 tetes aja. Sudah. Waduh, banyak sekali. Dikit doang tuh. Oh, dikit ya. Oke. Sekarang Kita tambahin air ya ke pewarnanya ya. Justin juga mau. Ya, Justin tambahin sedikit aja. Oke. Duh. Ya, nggak apa-apa. Nah, Oke. jadi warna hijau. Jadi warna hijau. Oke. Sekarang ini. Tidak. Sekarang kita masukin sedikit minyak. Minyaknya apa aja ya? Minyaknya apa aja ya? Justin. Ya, sedikit aja ke dalam sini. Sedikit. Oke, op. Ya. Udah, sekarang cairan hijaunya masukin ke dalam ini. Ini ya? Iya, masukin ke dalam itu Habisin tepungnya. ya? Habisin. Oke. Sudah, sekarang Justin aduk-aduk. Aduk-aduk sampai merata ya teman-teman. Oke. Dikit lagi aja. Masih ada ini dikit. Nanti kecampuran lagi. Diaduk-aduk ya teman-teman. Ayo Justin, diaduk-aduk. Kalau misalnya adonannya masih kering, boleh ditambah sedikit air. Ini masih kering. Iya, tambah sedikit air. Hop, udah, aduk-aduk lagi. Dikit aja. Ayo diaduk dong. Udah. Mau rata. Sudah mau rata nih. Sudah mau rata? Iya. Sudah mau jadi ini. Sudah mau jadi Play-Doh ya? Iya. Kita buat bulat-bulat kayak pempek. Pempek kayak gitu, kayak pempek adaan. Oh, kayak pempek adaan. Emang kamu tahu pempek adaan yang bentuknya gimana? Bulat. Bulat.
Kalau pempek kulit yang gimana? Segi 4. Hah, segi 4? Oh iya, agak mirip segi 4 ya. Kamu suka makan pempek? Iya dong. Iya ya. Papa bantu boleh? Biar cepet. Testin aja. Lebih cepet. Justin lebih cepet. Iya, bentar lagi sudah mau warna hijau semua. Oh gitu. Ini sudah masih kering. Masih kering? Iya. Tidak. Itu sudah. Papa bantu aja ya, boleh? Tidak. Tidak, Papa tidak boleh bantu. Justin bisa sendiri. Oh bisa. Pelan-pelan ambilnya macam ini. Terus bagaimana? Kita ambil sebentar. Nah, kita langsung ambil sini terus aduk-aduk. Nih. Aduknya sampai sini. Bisa nggak? Bisa. Masa? Bisa dong. Aduh. Kamu suka main Play-Doh? Ya. Kenapa kamu suka main Play-Doh? Coba pada warnanya yang bagus. Oh, warnanya bagus ya. Kamu suka masak? Tuh. Hah? Iya. Kamu suka masak atau suka makan? Kamu masak. Suka masak. Kamu mau jadi chef? Iya. Sama dokter, sama kebaran, sama polisi. Waduh, banyak sekali. Pilih salah satu aja. Besoknya polisi. Besoknya lagi kebaran. Besoknya lagi dokter. Besoknya chef. Oh gitu. Setiap hari beda-beda. Iya, beda aja. Oh, Justin pada di kantor polisi, Justin pada di rumah sakit, Justin pada tempat kebaran, Justin tempat chef. oh gitu. Masing-masing, Hmm. masing-masing bajunya. A few moments later. Halo teman-teman, akhirnya setelah kita bantu pakai tangan, jadi ya bentuknya begini teman-teman. Nih Play-Doh-nya sudah jadi. Kayak papa. Kayak bakpao ya Justin ya. Tapi Iya. bakpaonya warna hijau ya. Iya, tapi itu rasa kiwi, bukan rasa timun. Waduh, rasa timun. Ya sudah, kita taruh dulu. Justin mau bikin warna lain ya? Iya. Oke. Yang merah ini ya, merah. Coba, ini warna ungu nih. Kamu mau bikin ungu atau merah? Merah dulu aja deh. Ya sudah. Yuk, kita buat. Pertama gimana? Ingat nggak tadi? Pakai tepung dulu. Ya. Habisin ya. Iya. Habisin. Pelan-pelan ya. Oke. Habis itu Pakai pewarna. tidak, tunggu dulu. Semua pakai air sendiri. Pewarnanya masukin dulu ke dalam situ kayak tadi. Ini. Ke dalam ini. Kamu tidak ingat? Oh ini ya. Iya. Pewarnanya. Dikit ya. Jangan ditekan kuat-kuat ya. Lagi, satu kali lagi. Oke. Oke. Tutup. Terus air. Air. Cuma tuangin sendiri. Ya. Dikit aja. Nanti warna menjadi warna. Wah. Habisin ya. Hah? Tidak lah, masa habisin nggak bisa jadi. Oh, sudah? Wih, sudah merah. Waduh, sudah merah ya. Jadi Kita masukin minyaknya sedikit ya ke dalam adonan, ke dalam tepung. Sedikit aja. Oh, sudah. tinggal ini. Ya. Biasanya masukin lah. Habisin ya. Habisin. Oke. Udah itu, aduk-aduk deh.
kasih pewarnanya kayak strawberry. Kayak strawberry ya. Bukan, maksudnya rasa sawi merah. Waduh, sawi merah. Papa tambahin air sedikit ya. Kayaknya itu kurang air. Justin mau Oh ya sudah. Sedikit aja, jangan banyak-banyak. di sini. Ya sudah, op. Wih, jadi merah muda. Ya aduklah. Nah, kita masukin Diaduk-aduk ya. bir strawberry kesukaan Justin. Strawberry kesukaan Justin. Ya, Kamu suka buat strawberry? iya. Kenapa? Sepertinya enak dibuat jus. Waduh. Kalau semangka suka nggak? Suka sih. Suka. Kenapa pakai si? Dikasih ininya tambah menjadi putih. Iya. Nah, kita tuangin. Op. Di mangkok aja. Aduknya di mangkok aja. Ya, tidak apa-apa. Nanti kita aduk sama-sama ya. Papa bantu ya, Oke. biar bisa warna yang lain ya. Iya. Begini teman-teman, dia diaduknya harus rata. Justin juga mau. Ya, Pak Justin lihat Papa dulu biar cepat. Nanti kalau sudah bentuk bola, Papa kasih Justin ya, bentuk kayak bakpao itu ya. Kita aduk rata aja teman-teman. Justin ini ya macam ini. Ya, kan, nanti. Kan ada putih-putihnya. Jadi Justin aja. Ya, tunggu. Oke. Tunggu dia sudah rata semua ya. Kalau nggak lengket nanti. Kenapa kamu ketawa? Tak sabar mau Ya. Bu. Teman-teman, kalau sudah dia begini, kita bantu pakai tangan aja ya. Justin mau juga. Tunggu Justin, tunggu dia agak tidak lengket, Papa kasih ya. Bar. Justin aja. Justin aja. Dibikin kayak bakpao Justin, dibulet-buletin. Ya. Ini sudah jadi papau. Harus rata ya teman-teman ya adonannya. Kita pakai ini aja. Lagi. Oh, bantu ya. Oke. Aduh, tangan Justin jadi pink nih. Jadi lengket kan? Justin nanti berikutnya ungu ya Justin biar ini. Justin pakai itu aja loh. Pakai ini biar tak lengket dah itu. Oh, pakai ini dikit aja. Ini kebanyakan airnya lengket jadi. Justin ambilin yang tepung yang satu itu. Yang satu itu bukain. Tangan Justin lengket. Ya tidak apa-apa buka. Gak bisa. Maaf ya teman-teman, agak sedikit kotor jadinya. Ini kasih airnya kebanyakan. Dikit. Ya, kasih taruh dikit. Banyak ya. Sedikit aja, sedikit. Ayo lagi. Lagi, sedikit lagi. Oke, op. Dah. Taruh lagi itu ya, tepungnya taruh lagi. Nah, teman-teman, kalau dirasa adonannya terlalu lembut atau terlalu lengket seperti ini kan karena Justin kan kebanyakan air nih. Jadi kita tambahin aja tepungnya. Kita tambahin tepungnya supaya dia adonannya jadi ya. Nih, setelah ditambahin tepung, ini sudah mulai jadi nih. Sudah mulai tidak terlalu lengket lagi. Ini rasa rumput. Rasa apa itu? Rasa Rasa apa nih?
rasa rasa cabe. Waduh, warnanya kan pink. Warna pink kan bagus, tidak seperti cabai. Emang sama juga, dia nih juga kayak cabe kan ini? Kayak cabai. Iya. Udah mau jadi belum, Pak? Ini sebentar lagi jadi. Ada tepungnya lagi kan? Ini ada nih, masih ada tepungnya. Nanti terakhir kita tinggal buat warna apa? Warna ungu. Warna ungu. Ungu bahasa Inggrisnya apa? Purple. Purple. Kamu ingat ya? Oke. Tepungnya. Oke teman-teman, ini sudah jadi ya. Kasih tepungnya dikit aja ya. Udah. Nggak usah ditambahin lagi Justin. Oke. Untuk yang warna pinknya kita sudah selesai. Yeay. Hore. Buka ya. Apa? Nanti Syuting. kita pajang dulu ininya. Oke, Lembut. kita tutup. Kita taruh ya. Sekarang kita sudah selesai buat dua warna, hijau dan pink. Sekarang buka ini ya, teman-teman. Ya, kamu mau buka warna apa? Ini. Oke. Ayo, buka sekarang. Karena papa kok tidak bergerak ini, bledonya kayak hijau itu. Gerakin apa? Halo teman-teman. Ini kan kita sudah buat dua warna ya. Justin, tunjukin yang warna hijau. Mana yang Play-Doh warna hijau? Oke, ambil. Oke, ini Play-Doh warna hijau. Oke, sekarang satu lagi Play-Doh warna Pink. pink. Berarti kita sudah buat dua Play-Doh ya teman-teman ya. Sekarang Justin mau buat Play-Doh yang warna apa? Warna ungu? Ini ya ungu. Iya, ungu bahasa Inggrisnya apa? Purple. Purple. Ayo kita buat Play-Doh-nya. Betul lidah ini nanti salah. Bener lah. Oh, bukan itu. Oh salah, bukan ya? Kamu bener ya? Ini yang merah tua ya? Oke, yang itu yang purple. Untung saja. Buatnya gimana? Tepungnya masukin dulu. Tepung ini ya tadi itu ya. Iya, masukin dulu. Habisin ya. Habisin. Apa emangnya? Iyalah. Wah. Oke, habis itu gimana? Warnanya dulu dong. Oh iya. Masukin sini. Oh bukan. Kamu lupa. Betul tidak ya ini? Kamu lupa. Betul-betul ini. Atau kamu prank papa? Tapreng. Tidak prank. Oke, op. Oke, cukup. Terus dikasih air. Ya. Airnya sedikit aja ya, biar tidak kayak tadi, lengket. Sedikit aja. Tambah lagi dong, itu terlalu sedikit. Dah. Sedikit lagi. Oke, sudah cukup. Duluan. Jadi ban. Ya, tidak apa-apa lah, sudah. Ya, nanti kita tambahin aja tepung kalau misalnya kebanyakan. Ya, tuang lah. Ya, tuang semuanya ke adonan. Oke. Woksi. Oke. Woksi. Apa itu woksi? Woksi. Sekarang diapain? Air kasih air. Kok kasih air, diaduk dulu. Oh iya. Dikasih air terus. Tidak jadi Play-Doh-nya. Kita kasih
airnya dikit biar berwarnanya keren. Iya, lupa dikasih minyak Justin. Oh iya, lupa. Sedikit saja ya. Oke, Op. Sampai sini ya. Udah cukup. Nah, jadi adonan di sininya pasti berubah menjadi ungu kuning ya. Kok ungu kuning? Iyalah, kan kasih minyak. Oh, karena minyak warna kuning. Iya. Enggak lah, jadinya warna ungu gitu. Nanti belum, aduk dulu. Sudah aduk rata baru. Papa bantu boleh? Papa bantu boleh? Boleh. Nampaknya ini kurang sedikit air. Oh, lupa ini. Menaik. Ah, kita Tumpah di sini aja biar masih ada. sini aja, sini. Iya, biar ada pewarna birunya. Ungunya. Op. Untung tidak banyak kan ya? Tidak banyak ya. Tuang ya. Tunggu, kita aduk dulu ungunya. Sini aja mau jadi. Tuang lagi. Jangan semuanya dulu. Ya sudah semuanya ya. Ya udah kita coba. Papa bantu aduk dulu ya. Oke? Papa bantu aduk dulu ya. Kasih lagi. Enggak lah. Ini kasih terus kapan selesai? Belum. Belum. Ini masih lengket. Berarti sudah lengket. Hmm? Berarti sudah lengket. Iya. Asin tak sabar nanti mau main Play-Doh ya. Iya, Jason mau main Play-Doh. Iya nanti. Mau selesai. Sudah belum? Asin mau ini. Jason mau ini. Bulat kayak gitu. Oh ya. Nanti kalau Justin mau ngomong, Papa bantu Justin dong ini bulat kayak Papa itu. Oh ya. Jason mau bulatin sendiri dulu. Iya. Oke. Silahkan. Waduh, semangat sekali kamu. Kamu mau bikin bakpao. Bakpao yang warna ungu. Ya, Duh. Pertama kita putusin, kita bikin bulat. waduh. Bikin bulat kecil. Diselesain dulu baru dimainin Play-Doh-nya. Papa, bantu dong. Bantu. Iya. Kan Asin sudah contohin tadi, Pak, katanya Justin sendiri, Pak. Habis itu Papa bantu. Iya,
Iya. Justin yang contohin papa. Iyalah. Bukan papa yang contohin Justin. Belum jadi warna ini. Iya. Masih putih. Nanti buat lagi ya bledonya. Sudah cukup. Ini kan sudah buat 3. Kita kan cuma ada 3 warna. Sementara kita buat warna ini dulu aja. Oke? Nanti kalau ini sudah tidak bagus lagi, kita buat lagi deh. Iya, teman-teman. Ini Play-Doh-nya sebenarnya masih bisa dimainin 2-3 kali. Tapi minimal harus disimpan di dalam kulkas. Kalau mau disimpan di dalam freezer, sebenarnya bisa tahan lebih lama. Tapi kalau mau dimainin, harus tunggu dulu karena dia kan keras dari freezer. Sudah menjadi ungu belum? Masih putih pun. Udah, tapi ini ungu muda. Kan kita punya warnanya ada 3, jadi kita buat ininya 5. Justin mau warna ungunya lebih terang lagi. Kita tambahin sedikit ya. Iya. Justin tetesin sedikit ungunya ke dalam sini. 5 lebih terang. Iya, mau terang ungunya kita coba ya. Pasti bisa. Oke, op. Kebanyakan. Oke, tambahin sedikit airnya. Op. Wah. Kita coba ya teman-teman ya, supaya ungunya bisa agak terang. Yuk kita tes. Wah. Nah, ini lebih terang. Ini lebih terang ya? Iya, lebih ya tadi tak terang. Kayaknya lebih terang. Sepertinya keren. Sepertinya keren. Iya, kali ini rasa anggur. Kali ini rasa anggur ya. Oke, sekarang kita tinggal ratain. Wah, warna ungunya sudah lebih terang. Sudah ungu kan? Iya, Justin mainnya di meja sini ya? Boleh. Kamu main. Iya. Tutupnya taruh di atas ini. Terbalik dong. Oh iya. Sudah terang. Sudah terang ya. Nutingnya keren sekali. Apa? Nuting keren sekali. Oke teman-teman, warna ungunya sudah jadi ya, Play-Doh warna ungunya. Sekarang kita taruh deh di sini. Sekarang teman-teman temenin Justin main Play-Doh sebentar ya. Justin mau main di meja ini. Iya. Justin mau kali ini aku mau ambil yang mana dulu ya?